Sou, lo gi mer dann eng weider Kéier eraus vun engem Lisa bei dat anert. Lo kënnt d'Lisa Jacqué zum Zoch. Dat ass wäit vun eis hei aus der Däichhal ewech, nämlech ganz hannen um Site. An do ass de Lëtzebuerger Privatbësch och en Thema. Lisa, ech gesinn, du hues en interessante Gespréichspartner bei der. E ganz interessante Gespréichspartner, den Aaron Rothe vum, du sos et schonn, Lëtzebuerger Privatbësch. En Thema, wat ganz aktuell ass. Ganz aktuell am Bësch hu mir am Moment, si mer zimlech mam Wëld a Wëldschued si mer zimlech, also Thema Juegd quasi beschäftegt, well dat ass dat, wat och an de Medie e bësse méi grouss geschwat gëtt. An jo, do hu mir och eppes matbruecht, fir dat e bëssen ze weisen, wat iwwerhaapt, wéi soll ech soen, wat dat iwwerhaapt alles ass, wat mer do maachen. Gutt, ech liesen direkt mol Feegeschaden an hei eng risen Opstellung mat Prozenter a Präisser. A wat gesi mer do? Dat ass eigentlech net sou ganz interessant. Dat ass eigentlech just fir ze weisen, jo sou, well, ok, soe mer mol esou, mir hunn hei eng Planz, déi mir, also mir hunn hei e Bam, deen ass hei deutlech beschädegt ginn. Also dat war de Bock, deen ass hei, also de männlecht Réi, deen ass hei mat sengen Härer widderkomm en huet de ganze Bam futti gemeet souzesoen. Also wéi ee gesäit, en ass net ganz futti, en huet ënnen nach gréng Blieder, mee uewen ass en am Verdréchnen. Mee dee Bam ass fir déi Holzproduktioun, déi mir eis wënschen, net méi net méi ze gebrauchen. An dofir probéiere mir mat deenen eenzel Schütze, also de Bam eenzel ze schützen. Dat heescht, déi heite ginn iwwert de Bam gemeet, datt de Bock net méi dru kënnt. An et ass elo esou, fréier goufen déi aus Plastik geholl, einfach Plastikstüben. Problem war halt dann, spéiderhin misste mer déi an de Bësch sich sammele goen, da war de Bësch halt voller Plastik. Et hunn och vill Leit net gemeet. An dofir si mer elo verflicht, wa mer mat Subside wëllen uplanzen, datt mer biodegradabel Eenzelschützer holen, dat heescht spréch zwar Stoff oder mir hunn hei och nach esou e bëssen Holz mat Stoff dran, mir hunn der nach ganz aus Holz, also do ginn et do ginn et vill Varianten op jidde Fall wat ee ka benotzen. Déi nächste Variant gesäit elo net méi esou biodegradabel aus. Jo, déi gesäit net esou aus, déi ass et ewer. Dat ass e ganz neien Produit, deen, domat hunn ech da selwer nach iwwerhaapt keng Erfahrung, well e réischt säit puer Méint um Marché ass, mee dat ass e ganz spezielle Stoff, dee sech no 4 Joer opléist, deen anscheinend kee Mikroplastik soll am Bësch hannerloossen an och no 5, 6 Joer komplett fort sinn. Wéi gesot, dat muss alles nach getest ginn, mee mir wollten trotzdem mat ausstellen, well et awer, well et esou ganz interessant Material ass. Et ass halt ganz dënn a kann een einfach transportéieren an ass och einfach drun ze maachen. Dofir hu mer geduecht, looss weise mer dat eise Leit op jiddefalls mol, wat fir Saache mer hei nach esou hunn. Dat heescht, alles mat Holz ass einfach méi schwiereg unzemaachen an dofir wier dat dote wierklech eng cool Alternativ. Jo, absolut. Also dat huet awer de Virdeel, well wa mer zum Beispill deen hei aus Holz kucken, do sinn nach vill Lächer dra wou d'Äscht kënnen duerch an do ginn d'Déieren do dru freessen. Hei ass halt e bësse méi zou. Dofir, also si hunn alleguer Vir an Nodeeler, wéi, also do hänkt drun of mat wat fir engem ee schwätzt, dee fënnt dat engt besser, dee fënnt dat anert och besser. Do muss ee selwer Erfarunge sammelen an dat kënnt da mat der Zäit. Ech mengen dat. De Marché ass explodéiert, si hunn alles nei Saache probéiert a lo muss een halt och selwer e bëssen erausfannen. Also fir déi, déi e Bësch hunn, musse se heihinner kommen a mol eng Kéier erausfannen, wat se vläit an hirem Bësch kënne maachen, fir keng esou Schied ze hunn. Ënner anerem hutt der e mega flotte Kanneratelier, deen ass ganz dofir. Wat maacht der do? Ma mir maachen do mat de Kanner ee Waldherbarium. En Herbarium ass quasi esou eppes wéi Lexikon, wou een d'Blieder vum Bam direkt derbäi gesäit. An hei wëlle mer einfach nëmmen de Kanner weisen, datt mer méi, also déi 4 Haaptbamaarten, déi mer hei zu Lëtzebuerg hunn, datt d'Kanner déi direkt erkennen oder datt se jiddefalls wëssen, datt et méi wéi, méi wéi eng Bamaart gëtt, datt se déi 4, wa se an de Bësch ginn, déi schonn erkenne kënnen. Dann hu mer scho vill gewonnen. Ok, super. Ma ech soen dir villmools Merci, et war super interessant. Ech mengen, ech kucke lo mol, ob d'Kanner schonn eppes bäigeléiert hunn hei. Gi mer einfach mol froen. Hues de lo schonn bësselche méi geléiert an wat weess de alles elo iwwert d'Beem? Jo, selbstverständlech hunn ech eppes bäigeléiert. Elo zum Beispill d'Eech, déi, et huet ee geduecht, et wier eppes a eng, d'Holz wier esou, mee et ass eigentlech aneschters. An et ass, et mécht och richteg Spaass, well da kann een engem aneren och erklären, wéi a wat ee bäigeléiert huet, wéi eng Bamzort et ass. A vun de Blieder ass et och ëmmer aneschters, jo. Wéi eng ass dann deng Liblingsbamzort? Ech mengen d'Eech, jo, d'Eech ass am schéinsten, well se sou grouss ass. Fannen ech och perséinlech dat schéinsten Holz. Ech soen dir villmools Merci. Ech ginn zréck un dech, Camille, an ech kucke mer dat mat de Beem lo nach bësselche méi genee hei un.